gom ói zagói, tará zodi ebadotot lage, tará zodi modot gore, tóile Arkanor mujahed ókkole jihad gorí baade Arkan fonnán sombob, ar noóile sombob no. Tóile tarár fiçor uore yó Arkan fon no fon, tarár fiçor uore yó. Hon tarár? Maiyafuaindór. Ítara gom ówa foribó. Yar baade jowan bahadur zará dhuwala asé, tarár fiçor uore yó Arkanor azadi, Arkanor cánti. Kiyá huzur, añáráre norom faiyó de, dhuwa dhuwar dikká de tuli dódde niki? Tuli didde no. Fikir gorí ar nái. Ítarar uore Arkanor azadi. Tóile ehón añárar ducmon ókkole direct target taráre gorí, selfa dura banai, siyon siyon Mogor fuain fiañs zannán dhuwa, goijjar dec faibolla. Endilla ekkán gairot óileyo Mogor fuattú asé. Musolmanor ettótto dhuwala, ceththa ói duanor mazé ekta baze fán Free Fire kéladde, 1xBet maredde, engorí lagai aijjé de Kiristan ókkole, zate bahadurite zodi atikka tez gorí uçé, Arkanor azadi ai zaiboi de yián ítara hoi fare. Hotá no buzó falla? Tóile ítarar target jowan ókkolore sibi dóron. Jowan ókkolore sibi dóitte ki gorá foribó? Sokina, Zorina, Hasina asé de, inore rasta rasta duñra foribó. Duñrile toi baade na in zaggoró dóre fan duñribó. Baade na ham céc. Toi ítarare one nelaibolla moksód banaiyé hoódde yián kene buzila? Só tóile. 10 keláiccá mastor, sibi dite, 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 dite. Añár cúddor hálot bái uggúa asé, be cúddor hálot bái 10 kelás foijjá. Volunteeror ham udda no fai. Sibi dite, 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 besaraye sibi udda diye, sibi udda diye de, sibi dite, dite. Baade zaiyóre hoódde bái, sori, sori mani, tolla sori nái. Susukká haloni zibáye ABCD udda no zane, íbaye zodi hoódde óile aññí gorí yó, eddur hoibar bol. Fúañti, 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 fúañti oke. Íballa ká oke. Góre góre ai ai. Keéngorí solor, keéngorí. Onorar eçe kéla hána asé né? Na. Ó bazi, dorhásto diyo, kéla hána aibó. Allahu Akbar. Somazor maze, elakar maze lal lal, lal lal iskul bani bani. 8ta baze moktobottú cúti diya bái loi zai aró. Medhom ar de sar, hái helo mari neçai aijje 4ta baze fán. 9 bosór iskul inot foriyóre Inglicor mazé nam lekí zane né, endilla uggúa fuattú tulo sai. Sombob? Añárar Arkanor zominor mastor ól zodi, boro boro mastor óle zodi mehénnot gorí praivetor bebosta no goitto, íno no táito. Praivetor bebosta goijjé buli aijja neille. Forar. Lagaiyé dé haththól gas, éntu amor acá gorá zaibou né? Zam gas lagaiyóre honódin añára am háiyum, éndila honó acá gorá nozaibou. Somazor mazé zodi fara fara, elaka elaka, góre góre kiristan, yuhudi ól goli goli añárar musolmanor dórmottún dure goittó saádde, tará tákile in táki baade honódin zaga hínottún uggúa bahádur nojowan mujahedor acá goillé honódin fa nozaibou. Hóde no, añára mujahed no. Tuñí mujahed? Íinde tuñí beton soledde tolla mujahed óiyo dé. Góttu loizo thiañ. Mui keka zete somot olfo maincóre re hotá iba boyan no gorí añí. Onorár ducmon dahái didde. Muhábbotot fori añára fool ói giyói de. Mesal dile buziba. Hóde huzur, inde one hoódde falla, ítara kucíc gorédde añáráre dórmo hára goríbolla, añáráre gulam banaibólla kucíc gorédde, yían one gal maródde, no ze. Allah Kuranot hoódde, Sura Bokora, 109 nombor ayat, Allah hoór, "ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا." Kafer óle, Yuhudi Kiristan óle beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo. Kucíc goré dé musolman ólore mosóidottún, dórmottún, modorosattún dure gorí loi zai, dure sorai, duanot búa garai eribo, fote fote búa garai eribo, dhoóñr dhoóñr dhuwá ola in beggúnore selfa dura banaibo. Ítarattún beci bák dholla de bahádur ólor honó imani jozba foida óibo né. Ín de imani jozba zodi tarár foida ó, añáráttu eçé táa no foribó, unduror gañtot golon baade honó goti nái. En hoiyót fai, bahádur ól zin asé, juwan ól, ínore mosóidottún, dórmottún, dinottún dure gorí raikké. Ador beci gorér añáráre no ze, ador gorér din ki ador buzíbolla onoré uggúa mesal di. Onorár eçé duwá biya goijjé de manúic asé né? Nái? Sairgúa goijjé de uddúa asé. Dóro uggúa manúic Hala Ammod. Hala Ammode biya goijjé de duwá, uggúar nam Sokina ar uggúar nam Zorina. One mesal di buzái di. Ador, ador zin añáráre goré, 3 mac óite suzi hanár loi zai loi zai ere thol mara ba, hanor gothón óite loi, sabon óite loi, mocórir thaimot mocóri, kombolor thaimot kombol, ziyán ziyán zorurot, fottíkkan zorurot fura gorédde, ín ador beci gorédde, ador ín ki ador daháidde onore. Mesal dile buziba de etolla. Hala Ammodottú bou asé de duwá, uggúar nam Sokina ar uggúar nam ki na? Zorina. Ekzonottún uggúa uggúa baiccá asé, dudor fuain. Hotát gorí zodi endúr Zorina mori zagói, fua híba fala foribó hattú? No mate. Sokinattú. Zorina mori giyé de. Fua híba híbattú howá óiye duwá, uggúa nizor ar uggúa Zorinar. Zorinar gúa íba hótinor náki cúddor? Hótinor. Ehón nizor uggúa, hótinor uggúa, duwá fua faler. Sokina biye nizor fuare kulot no loi, hótinor fua kulot loi rate dine boi táke. Kala zodi nizor gúare uggúa hábaile, hótinor gúare tinno hába. Nizor fuare zodi appá zodi uggúa dile ador gorí, hótinor gúare 10 de, rate dine kulottú no ere. Ó Allah, duniyair manúic beggúne tarif gorér. Hótin saile ó bazi, ubare sai uba, Hala Ammodor bou Sokina biri. Keén gom de. Hótinor fua nole kulottú no eredde. Hótin ói baade yó, edún Zorina biye ibáre sulot dóri dóri sesai, tarfore yó sówa bukot loi loi ere faledde wa. Hái. Agagura mochúr ói giyói, Hala Ammodor bou en keén gom. Hótin saile saiyó goi, Hala Ammodor bou Sokinare. Mochúr ói giyói, gom de yían. Éçe kintu bondúye zane, ibá keén de yían. Aññí keén de ene onorár montú waz gorí diri, añár bondúye zane, aññí hogorottú fol sur gorí háilam de yían. Keén hoó ze? E Sokina bir bandubiye fúni, hóde ibá to endila gom maiyafua no, ibáttu hámaka moksod táibo buli hoó. Aiyóre fusár goittó aiccé, e Sokina bi, tui bole beci gom ói giyós goi, inde taajjub hotá fúnir aññí. Ki gom óiye de tui hondilla gom? Hóde hótinor fua bole kulot loi loi falor, maincé beci tarif gorér tor. E bandubi, tui no buzós de, duniyair maincé aññí hondilla no zane de ri, tui añáre bála gorí sinós de no ne? Ó, aññí tore sini to tala biccác no gorí de saito aiccí de. Haze baze gom ói giyós goi de óine no? Hóde no, kulot asé de híbare, aró samne 2 bosór kulot búa gele rakí, hótinor gúare. Añár gúare no dór sóiyi. Kiyá? Keén óiye engori, tor gúa tor ducmon niki? Hóde no. Ehón zibá cómoi asé, ibá óilde fuaindor añça cíkibar thaim. Añça cíkibar thaimor mazé nizor fuare uçanor mazé mari diyé. Tiya tittir tittir añçe, dum gorí fore, kingini bic ói zagói, añçu façi zagói, engoitte engoitte 2 bosór, 2.5 bosór zeéñtte óibo, hétte guru gura zeéñtte duñri félaibo, duñra cíkaibo. Hétodin foijjonto búa garai aille, Zorina bir fua zibá búa garai ador gorí gorí bail di di raikki, hítattún añça cíkibar thaim céc ói zaibo. Tohón añçur beggún cokto ói zaibo, zibon bórolla añtur boni zaibo. Ó bazi re, tui uggúa endilla gura fuar loi eto boro ducmoni? No hoóis, no hoóis. Maincé tarif goríbo, ya gorér gorér, ya ar uggúa goríbo. Ki goríbo hoór né? Tui yar baade ki goríbi? Yar baade fua ibáre uçanor mazé gat kuriyaró suza gorí tiya garai. Bát uddúa loi zai loi zai habai di di rakíyo. Toi yá maincé ki hoibó? Ó sóo, Allar hókum, beseri mori giyói, Sókina biye beci ador goijjé. Eén gorí ador gorí, muhábbot gorí, dhoóñr goijjé dé fua. Asser Allar hókum accíl, añtur ói giyói, sóo yá abbar kucíc gorédde, añçá cíkaibólla, tiya garaibólla kucíc gorédde. Eén hoóiyoré taarif abbar goríbo. Añár hotágin onorá buijjó né? Zodi íbaye yían nogorí eén goittó kaiya, zodi ekká gorí hañdi uçíle foijjonto maincé hoitó dé, sóo, Zorina bir loi hoijja bazail dé, hótin accíl dé, hótinor fua dé, étalla sinda maredde. Ar noóile hañder ká, hañdile mottor sinda maredde hoitó. Hañditó uddá no de. Kintu eén gorí ador daháiye dé, adoror mazé ki moksod? Namate. Añtur banonnar moksod. Kintu duniyaiye añtur banadde yían hoói faijjé né? Nofaré, bolke aró taarif goijjé dé. Eén gorí ken ador gorér buli hoói. Eén noó ze, añára hodin Arkanor mozlum, añára musolman, añára zeéñtte dec sári, gór sári, bari sári, eçé zehón aigí goi, añárattún gór nái, bari nái, háibolla bát nái. Ítara hoódde, suzuk hárai dile betal óibo. Hoódde ítara, añára musolman noó de étalla, ítara musolman de étalla, tarare añára kessú nogorír buli hoói bodnam óibo. Ítarare zodi añára beci gorí ador di fari, zorurot fura gorí fari, ítarattún decor hotá, zulum ín beggún foórai zaiboi. Eé? Kulor loi loi bua garai bua garai, mace mace racon di di, ziyánor zorurot lage yían yían hábai hábai, tarare ador gorí gorí nisi así loi, zibon bórolla sairó dhakottún gírar bútore, uçánor mazé gat gari zen, añtur fale fán fali, héndilla gorí añtur faliyó. Doro gorí hábai ador dahái moksod ki falon? Añtur falon. Duniyaiye taarif gorér, hoódde sóo, dec sára gór sára ítarare doro gorí hábar, doro gorí luwar. Añárare hoódde. Saudi Arob, Malaysia, honikkottú zodi bái bondú táile, ítarare fúntun goillé óba azi biyaram óiye de ekká gorí more kessú dese na, eén hoibar bol, eén hoiya, tuáñrare eçé Malaysiar hospital asé de no ni, Turkir hospital asé de no ni, entú zaite sekottú fusár gore, ei hoçé zo, hoódde, o sar, Al Fuad hospitalot zaite, ki Al Fuad? Boro Al Fuad tuáñrar eçé asé de no ni? Malaysiar Turkir hospital tuáñrar eçé asé de no ni? Eén hoó né? Kintu zaga hínot ziín Malaysiar hospital, Turkir hospital dahá diyé, hínot zaiba de murubbi manúic sára din tiyai táki, házir nái baiccót, sówa paracetamol, sówa gastrikor ocúd. Sára din tiya táki besarar keél giyói, ítare zodi Koksabazar loi zaile hóla báñgi giyói hoi juab de. Darar hóla báñgi giyói en hoó. Sára din tiya garai de. Malaysiar de Turkir hospital. Ó bazi, inde beci muckil hotá. Engorí ador dahár, muhábbot dahár. Tóile hín zará muhábbot dahár, ín añárar cúndor na hótin? Añára óilam de hótinor fuain, hótinor fuain mani, ekkale añárar fordada, dada, sahabaye keram ókkole ítarare sulot dóri dóri sesai. Hótinor bou sesai ehón. E sesail de bodola iba zodi sorasori lodde óile maincé hoibó, sówa zulum goredde, musolmanore zulum goredde, en hoibó. En odde óile kintu bodola lowaiyó fán, maincé yó bodnam no gore fán, maincé yó zulum goredde yián no hoó fán. Tóile ador dahái dahái zindigi bosórolla sairó dhagottú gira di, Arkanor zulum tulum forai zaigói, monot udda no uçé fán, nisi así loi zindigi bosórolla rifuzi banaibó. Tóile tarár target ziyán, yián borabor óiye. Mosjid modorasattu dure goron moksod, ziín bahádur Arkanot zai goijja foitto, híin duanor mazé goijja, sokka kelat goijja, fote fote goijja, Islamor hasaiyó nai, Tarár moksód ziyán accíl yían success ói giyói. Allahu Akbar kabira. Tóile añárar ducmon, zará añárar muhábbot gorér, híin añáráre ducmoni gorér dé, yían buzí, añár dórmo aññí eri no diyum, zodi golat súri dile yó añár dórmo aññí no háraiyum, en hoi dórmore sibi zori táa foribó né no foribó ze? Iín añár gín aññí uddúa fúni no farile onora buzón no hon óibo añár gín. Buzá hom zar dikkán né, étalla ruc no aiyér de, hotár moza no hoór de yían olla yá. Gum gumailé ki fúniba eçé? Ín baáre kintu awaz kellín zar, eçé no óiyo. Ó zaráre hoóir tará fúner duanot boiçá asé, hákku tará. Onorá eçé boói fúno tóile. Kiyá nomás no foré de ítara mosóit no góle. Betal. Ói ar onno hoiyón cómoi hom ói zar goi. Beci cómoi nái. Sobor goró. Ela soón. Somazor mazé, elakar mazé, edúkkun bifod, afot, mosibot ziín aiyé, híin añárar hañsé Allaye deéi no fare de di feçádde, náki añáralla bóli di feçádde? Añáralla bóli di feçádde, onoráre endilla uggwá hádis fúnai. Hádis bála gorí fúno. Ibne Majah Corifor rewayat, 4019 nombor hádis. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن. Ibá arekki diya foribó awaz. Ibá arekki gorí awaz diya foribó ibá. خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. Rosul sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Umar rodiyallahu anhu formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar mojlisor mazé Rosul aibade házir óiyore dhak mari hoódde, "يا معشر المهاجرين." Ó hijrot gorí gór bari sári aigiyó goi de Modinar mazé bosobas goródde manúic ókkol. Waz goijjé de Bangali né na Ruáingare? Modinabacíre náki Mokkar maincóre? Beggúnore no. Gór bari sári aigiyó de Mokkattún Modinat, ítarare waz goródde Rosule. Tóile mone goró, Modinar mazé hestániyo asé de taráre hoódde no. Hon taráre hoódde, gór bari zehón sára, tuáñra haré háim, haré loim, engoríyore betailla soliba. Étalla tuáñrare waz gorídde en hoi Rosule, zará gór bari sári giyé goi taráre waz goijjé de. E 1400 bosór baade ai Ruáinga muhájer ólore Rosulor naiya boro maikeram ól zará asé, tará muhájer ólore hádis ibáre boyan gorédde. Yá buijjó né ze? Ibát hoór, "يا معشر المهاجرين", ó gór bari sári hijrot gorí aigiyó goi de musolman Ruáingabací, "خمس إذا ابتليتم بهن", tuáñrare fañssán jinis loi hámaka emtahan gorá zaibó. Fañssán jinis loi hámaka tuáñrare emtahan gorá zaibó. "وأعوذ بالله أن تدركوهن." Abar añí Allattú fana sair, zate tuáñra fañssán jinis inor mazé mubtola no fan. Fañssán jinis inor mazé mubtola no fan, añí ogrim fana sair. Rosule fañssán jinisot mubtola óibo yó hoiyé hámaka, no óibolla, inottú basi faribólla fana yó saiyé. En óile fañssán jinis in cóñço óibo na boro óibo? Boro óibo. Hoctho no, onoráttu hoctho no óibo, incáallah. Ar adá gonthá mozbut gorí boiyóm. Ar adá gonthá cúdu. Faribó né, incáallah? Náki zaiba goi añáre félai? En no goijjó. Añí ebbe zindigi no aiccúm onoráre dhéng goillé. لم تظهر, ek nombor, ek nombor. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها. Ek nombor. Ze koume niki zahér bahér guná goríbo, ze koume niki guná goríbo goríbo, yián zahér bahér goríbo. Zendilla niki añárar decót táite tas kélaitó de murár bútore góli. Óine ze? Sókka kélaitó de rari beçi aindór górot góli. Ya tas adde sókka iín hoçé kéla? Duane duane no ni? Alol elan no ni goré dé. Ze koume guná goríbo, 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 zahér bahér goríbo. Allar nobi formadde, e koum ibar hañsé, إلا فشا فيهم الطاعون. E koum ibar hañsé Allar fokkottún taun biyaram aibó. Ki biyaram bóle? Taun biyaram, korona vairas accíl né? إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. E koum ibar hañsé en en biyaram ól aibó, ze biyaramor nam añárar agor bafdadaye uddá no fúne, héndilla héndilla biyaram ól, noiya noiya biyaram ól koum ibar hañsé aibó. Onoráttu no aiyé? Ó bazire, ze biyaram aiyér, aiyér, ek dhoilla ek dhoilla, mace ekkán ekkán nam, noiya noiya nam di di. Yá asole dibe ki biyaram hoó sa? Ó bazi, dhengu biyaram uggúa sollíl, korona uggúa sollíl. Yar bade dhengu mucá óiye hoóñjjilli bari zor. Zor íbaye enke no sare honó maincóre. Yá uggúa soledde lula biyaram bóle, bas kiyé hoódde kuñur biyaram. Óile gata bic baade ar táke né? Toi 1400 bosór age Rosule biyaram nam bodoli bodoli aibó hoódde, hoiyé dé, ze koume guná goríbo, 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 alol elan goríbo, maincé deké fán gorí gorí goríbo. E koumor hañsé noiya noiya namor biyaram aibó, ze biyaramor nam añárar agor bafdadaye no uddá deké. Hén hoiyé dé ín aiccé né? Ekkán faiyí né añára? Tóile Rosul Islame hámaka mubtola óiba hoiyé, añára óiyi. Dui nombor, ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة. Ze koume niki, ín waz gorédde hare? Muhajerore, Ruáingare. Ze koume niki mafa zufar mazé bebsayi óle, mafa zufar mazé bec kom goríbo. Mafa zufar mazé ki goríbo? Bec kom goríbo. ولم ينقصوا المكيال والميزان. Ze sodor óle batfari goríbo, besa kinar mazé, mafa zufar mazé bec kom goríbo. E koum ibare إلا أخذوا بالسنين. E koum ibare kahár saliye faibo. Kahár saliye faibo mani? Kahár sali mani, beggún wáccati recca mori zaibo de no. Wáccati recca moribo de no. Kahár sali mani, murubbi uggúattún keén cúndor gorí tormuz forani mager, haththól forani mager. Dam fusár goillé hoóde 200 thiañ. Íbattú asé de 50 thiañ, hái no faribó, malor dam bari zaibo. Kiyá? Sodor óle batfari gorár karone. إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة. Sodor óle batfari gorédde óile aró dhoilla bodhoilla azab ól aibó. وجور السلطان عليهم. E koum íbar hañsé dhoóñr dhoóñr zalem hókumot goríya, dhoóñr dhoóñr zalem hókumot goríya, koum íbar hañsé Allah pake toiyar gorí dibo. Ó bazi, yar age accíl de hédmazi íba bout gom accíl. Yá aiccé de íba bicí betal. Hondilla betal de, ó ba foñtot mare de, foñtot. 5000 thiañ dile finish. Endilla uçibó. Aññí hoóidde né? Ín hone hoiyé dé? Rosúl sallallahu alaihi wasallame muhajeroré waz goijjé dé. Hoó né yá? Diyan. Tin nombor, ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء لولا البهائم لم يمطروا. Ze koumottún zakat wajib ói baade zakat ada no goríbo, ze koume zakat ada no goríbo, wajib ói baade zakat ada no goríbo, e koum íbattún Allah pake zor tuli felaibo, zoror fuça uddá tuli felaibo koum íbattún. Toi maze maze dibo de íba, ولولا البهائم لم يمطروا. Duniyair maze sair thenga januar, zinottún ailker há fore, e januar ín no táito buli maze maze diya foredde hín no dito. Hóde huzur, añárar yá zor dedde bordac gorí no farir, haindá bañdde. No diya foredde no douk. Zor beci don nano azab, ebbe no don nano azab, gorom beci don nano azab, cit beci goron nano azab. Zeddúr lage heddúr donnán rohomot. Toi yá beci dedde óile yíano ki óibo? Óba no mate, yíano azab óibo. Tóile ze koume zakat wajib óiba adai no goríbo, koum íbattún ki tuli félaibo? Zor tuli félaibo. Ín nobiye waz gorédde 3 nombor. 4 nombor ot mazé, ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله. E din yían bála gorí fúinno. Ekka ekka sokká dhani aileyó lori sori boi zagói. E din yían bála gorí fúinno, añárar koumolla e din yían zoruri. Uin de hámaka zoruri, hoiyé de tinnani. Ín waz goijjé de ene Hestaniyoré na Ruáingaré? No mato gó. Mani Modinat giyói de Mokka hijrot gorí taráre Ruáinga dóri diri. Muhajer. Ítaralla cúdu. Oinno kiyólla no. Tóile ehón 4 nombor ot mazé, ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله. Ze koume niki Allah edde Allar Rosulor wada báñgi félaibo, ze koume Allah edde Allar Rosulor wada báñgi félaibo, e koum íba ki goríbo soóya? ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم. E koum íbar hañsé Allah pak Robbul Alomine koum íbare gair koum lagai dibo, Mog bagi lagai dibo. Ze koume Allah edde Allar Rosulor wada fura no goríbo, mosóit modorosare eri di félaibo, din dórmor hañsé fura ekdom ebbe no goríbo, e koum íbare Allah pake ki lagai dibo de? Ducmon lagai dibo. Yíanore onoráre hoóidde Mog bagi lagai dibo. Lagai diyóre ki goríbo? وأخذوا بعض ما في أيديهم. Lagai di baade e koum íbar átor mazé zin asé, sompotti, mal, thiañ, fuca, gór, bari, ín beggún tará hári loi félaibo. Allaye Mog bagi lagai di asé de ín hári loi félaibo. Ki goillé? Allah edde Allar Rosulor wada fura no goillé, báñgi félailé. Añára báñgi félaiyí né? Ó bazi, bekar ói giyói de, étalla to lati mari terfalor bacát za. Ukkata hoó, Attóramu hoó, Puang hoó, decór soddar, ruagiri, suagiri za asé, hín beggúne dhoilla terfalot tábi de, éçe uite thoin, ite belding en tái no faribi, za soman. Beldingottú lamai. Dui tala tottar goróttu lamai soman gorí diyé. Asé de hín beggún hári loi félaiyé. Añára har hotá no mani? Allar hotá no mani. Rosulor wada báñgi félaiyé étalla. Hoán óiye ze ya? Sarigán. 5 nombor, 5 nomborot, ما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ولم يتخيروا بما أنزل الله. Ze koume niki somazor mazé, bollokor mazé, ze koumor hañsé Kuran hadis moto bisar no óibo, Kuran hadis loi bisar no goríbo. Gorí fadde tuangor biya dola goijjé, sóge dekí din hoóidde ziya, biya dola goijjé, tuang goijjé, iye sári féler gorib fare. Gunari tunari diya foribó bóli 10,000 gua thiañ eçé hottú gola diyé wa. Gola diyé mottor bisarokore hóde hoóñtte córiyot toriyot duñror, somaze ziyán sai yían goró na, sula gorí félo. Sula goró hoi gorib fare sulat gola diyé. Somazor mazé, bollokor mazé ze koumottún Kuran hadis moto bisar no táibo, Kuran hadis no manibo, e koum híbare ki goríbo? إلا جعل الله بأسهم بينهم. E koum híbare báiye báiye maramari lagai dibo. Aññí hoóidde fallai. Rosule hoiyé de hadisot, Ibne Majah Corifor rewayot, 4019 nombor hadis. Masá hole mari sailé faiba, Google-ot maro. Boi táikko de uá duanot, sokka kelai kelai, ar noóile YouTube, wifi gusai gusai, éçe uggúa mari soó na, hadis só fori soó. Báiye báiye maramari lagai diyé de, híba kiyólla lagai diyé de? Kuran hadis mozin añára faisala no gorí de tolla. Kuran hadis mozin bisar no gorí de tolla. Allahu Akbar. E fañssán jinis Rosul sallallahu alaihi wasallame muhajer ólore hoiyé. Etodin baade aái, 1400 bosór baade añárattu beggún bastobain óiye. Fañsúwani añárattu nái, acá gorí. Asé né nái? Asé. Allah taala inottún, Rosul sallallahu alaihi wasallame fana zen saiyé, añára yó Allar hañsé fana saiyum. Allah inottún añára beggúnore hefazot formó. Amin hoó. Onorá cúruttún aññí Kuran hádis foijjílam de hín kessú no hoói. Aññí foijjílam de mootor sombonde. Aññí hoóiyoré eddúr iín aññí hoóiyum de añár dilot nái. Aram nái. Añár moksód óilde mootor sombonde hotá hoón. Añár zeén mul moksód moot, moot. Kiyá moot ká hoór huzur, etodin baade onoráre buzáito mone accíl de, Ruáingar zedukkún koum guñra, ehón har fiçó goré hoó saito óile, Ruáinga zedukkún guñra koum, Ruáinga koum asé, itará har fiçót, mani hontará gom óile Ruáinga itará cánti faibó, azadi faibó, hoó sai. Hoói no faro. Matá yelo, aññí onoré dahái di. Zará bura manúic ói giyói, dari duri faki giyói, ítara hoódde Arkanot za hoóñtte hono óibo, sombob uddá no. Zai fari né no fari, hoói no fari, 50-50. Óito fare, no óito fare, buraiyé hoódde buraiyé. Hóde hámaka zaga foribó de ekkán dec asé, yián óilde kobor. Hóde íkkar ekká fikir gorí. En hoói bura uáiye tosbí átot loi mosóit goillé gái. Arkanor fikir íbaye goríbo né? Honnaiye? Bura uáiye kiyá? Íbaye hoódde íkka zai fari né no fari, honó hotá nái, biccác nái, etodine mori zaiyum goi. Uikká te hámaka za foribó. En óile íkkar ekká fikir gorí buli hoói, tosbí átot loi, gaththí hándot loi neeli giyói. Tóile ítarar fiçó boro no, ítarar acá gorí laf nái. Ar hodin, ar hodin, zará gura fuain uçér ehón, eçé aiyóre óiye de asé, tarár uore yó acá nái. Keén? Ítara hoódde, tor gór hoçé ré? Hoódde, añár gór Bormát. Hon farar? Hoói no fare. Hoódde, ene fúinni de añárár baf taráre bóle bicí fiṭṭé Moge. Eddúr hoibó de ítara. Zará zulúm sóge no deké, zará zulúm sóge no deké, zar dec hoçé hoói uddá no fare, íte honodin decór fikir goríbo né? No goríbo. Tóile guraiyó no goríbo, buraiyó no goríbo. Kintu guraiyó sáçi felo, buraiyó sáçi felo, táke de hon tará? Maiyafuain? Juwan. Juwan, toi maiyafuainde no goríbo niki huzur? Maiyafuaindor fiçór uore hoó na? Ó, maiyafuaindor fiçór uore. Maiyafuaindor fiçór uore mani, Ruáinga maiyafuain zin ehón TikTokor mazé nas gan cúru goijjé. Ehón Ruáinga maiyafuain zin Facebookor mazé nasanasi goré. Ruáinga maiyafuain fote gañçe rasta rasta zebábe thol fikar gúre fán gúrer, hítara zodi gom no óile, házar házar mujahed Arkanor lami jihad goillé yó ham no óibo. Ham no óibo. Ekkale en uggúa cómoi accíl, sóori goittó neille matá erai diyé. Ekalla. No accíl? Matón asé. Sokka kelaito boiccé, loi señsaiyoré górot mela diyé. Keén hoó? Yaka? Yaka? Uitar beçi loi íte dargói, itar beçi loi íte dargói, kiyá? Ítar góror guaté ene moila mikká ói giyói, fotót neillé de íba sáñzi mazi estail gorí neillé. Íbaré loi Koksabazarottu giyói íbattú aré. Fua fañs far ari ói giyé, síyor ói giyé. Hái, hái, hái. Tóile ítarar fiçó uore mani, maiyafuain zodi gom ói zagói, tara zodi ebadotot lage, tara zodi modot gore, tóile Arkanor mujahed óle jihad gorí baade Arkan fonnan sombob, ar noóile sombob no. Tóile tarar fiçór uore yó Arkan fon no fon, tarar fiçór uore yó. Hon tarar? Maiyafuaindor. Ítara gom ówa foribó. Yar baade juwan bahadur zara dhuwal asé, tarar fiçór uore yó Arkanor azadi, Arkanor cánti. Kiyá huzur, añáráre norom faiyé de, dhuwa dhuwa dikká de tuli dódde niki? Tuli didde no. Fikir gorí ar nái. Ítarar uore Arkanor azadi. Tóile ehón añárar ducmon óle direct target taráre gorí, selfadura banai, siyon siyon Mogor fuain fiañs zannán dhuwa, goijjar dec faibolla. Endilla ekkán gairot óliyo Mogor fuattú asé. Musolmanor ettótto dhuwala, cetthó ói duanor mazé 1ta baze fán Free Fire kéladde, 1xBet maredde, engorí lagai aijjé de Kiristan óle, zate bahadurite zodi atikka tez gorí uçé, Arkanor azadi ai zaiboi de yián ítara hoi fare. Hotá no buzó falla? Tóile ítarar target juwan ólore sibi dóron. Juwan ólore sibi dóitte ki gorá foribó? Sokina, Zorina, Hasina asé de, inore rasta rasta duñra foribó. Duñrile toi baade na in zaggoré dóre fan duñribó. Baade na ham céc. Toi itarare one neelaibolla moksód banaiyé hoódde yían kene buzila? Só tóile. 10 keláiccá maistor, sibi dite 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 dite. Añár cúddor hálato bái uggúa asé, bec cúddor hálato bái 10 kelás foijjá. Volunteeror ham udda no fai. Sibi dite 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 besaraye sibi udda diye, sibi udda diye de sibi dite dite. Baade zaiyóre hoódde bái sori, sori mani tolla sori nái. Susukká haluni zibáye ABCD udda no zane, íbaye zodi hoódde óile aññí goríyum, eddur hoibar bol. Fúañti fúañti, fúañti fúañti oke. Íballa ká oke. Góre góre ai ai. Keéngorí solor, keéngorí hoór. Sokina biyaibbe norom ói giyói. Keén hoó, aññí uggúa bicí rari. Decót táite dec zamai cóhid ói giyói. Aññí uggúa gorib. Uggúa zerfua asé, íba uddúa biyá di no farir, eéngorí solir diri. Ó, zerfua uggúa asé tóile, ó, tóile tor zerfua uggúa sóorit dibi né, cúndor gorí soli faribi. Hoçé ditam, añár zerfuaye Ingilic tingilic no zane. Ó Allah, Ingilic lage niki? Tuáñr zerfua Ingilicot fora no foribó, Ingilic zana no foribó. Holiba hamot diba né? Hoçé loiyé de? Hoto holiba hamot no zane, no cíkibo de. Ki goríbo de? Cíkibolla Sokina ziyóre. Hasina bire neelai félaiye, pordanocin maiyafua accíl de maiyafuare. Rasta rasta zargói, duanor mazé boi hoicca fuainde hoór, Sokina zi neille wa. Zaite adde aite tinzon tinzon zaggurú bane ban, héçe bútore 10 zon asé de héntun hono ekzon loi hóraf ói. Zuan ól beggúnore zenat mubtala gorí, dhuañ dhoóñr dhor óileyo tará selfa dura ói giyói. Bilaire fua namás lagai di, selfa dura banai fele de, miyong udda no hoó ma. Nizam ói táa fán. Kiyá zará guná goré, zaráttu imanir jozba nái, ítara honódin azadiyotor dhakó no dibó, awasó no tulibó. Hítar beçi loi dáile goi foijjonto ítattú ekká gorí guccá no aibó. Kiyá imani jozba nái de? Astagfirullahal azim. Ela, ibáre to bálai goijjé, maye hoódde, "Allah, engori bálai goródde añáráre, añár endilla susukka halunire sóori loiyódde, toré yó goríyum, tui ki goríbi hoó?" Haré hoódde? Maare. "Tui ki goríbi?" Hoódde, "Mui de kessú no zano, mui ki gorí farim?" Hoódde, "Volunteerore faní hábai faribi né?" Haré bóle? Maare kiyólla loiyé de? Volunteerore faní hábai faribi né? Éçe ó zibá niki noiya noiya gór goillé larile guccá ói zaibói. Larile uzan gail dibó, héndilla gin volunteerore faní hábaito no loibó. Loibó de honnúa? Ettór gail. Zamai nái. Zibáye niki foto foto duñrer, sóge zamai zamai gorér. Híbare dibo de volunteerore faní hábaito, beggúnor afá. Ham gorédde alsi ham, 12 gonthá ham gorédde né, 11.5 gonthá, adá gonthá ham gorí, 11.5 gonthá Sokina bir loi larasari. Zenat mubtala ói giyói, zar karone ekkuare komzur ói, bahaduri céc, ettottor dhuáñre komzur banai, gorón nan moksod ar kessú no. Óde añáráre engorí ador gorédde no ni, yattún aró ador añáráre hone goríbo? Fottíkkán jinísor zorurot fura gorér no ze, honó uggúa koumoré thíki thíki guli mari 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 féler hoilé ye zulum nahi hai. Ene kintu duniyai kintu zulum mone goríbo. Yián zulum no, zulum honnán? Ze koumoré niki nisi hásil ói, zibon bórolla gulam banaibó, nati futi soiddó gucthí aiyédde zin nati futi asé, híin udda beggún gulam banaibolla fikir goríbo de, yattún aró boro zulum ar fitibit no táibo. Yián beci boro zulum. Mor báiyain, añára juwan ól zará así, taráre engorí bahaduri dur goríbolla rasta kúille, ze koumoré gulam banaitó mone hoó, e koumor hañsé hokkán jinis salu gorá foré de, éçe bútottún iín óiya, óiye de iín. Arekkán jinis táa foribó, koum íbaré gulam banaitó mone hoilé, koumottún elómdar uiththó no diya foribó. Ki uiththó no diya foribó de ze? Elómdar uiththó no diya foribó. Elómdar uiththó dedde né náki uiththé de iín uddá hótom gorí felaiyé de? Astagfirullahal azim. Kiyá? Ze koumottú elóm no táibo, Matibolla, buzáibolla uddá sombol no táibo. Buk hítare forai forai hái faribó. Buk mati no zane. Elóm no táile mati zanibo na? No zanibo. Hóde huzur, añáráre fonná foribólla edún onumoti diyé de no né? Hó onumoti? Fotiya modorasar mazé fonná forar din zonmo nibondon cúru gorí goillé de éçe. Kintu Arkanor fuaindor zehen eto tez, Háthazari adde Nanupur Fotiyar mazé zin nombor 1ot fas ór, momtaz loi fas ór, ín beggún Arkanor forinna fuain, Arkanor talibe elóm. Zodi héndilla mastor ól zine eçé private fori fori 10 kelas foijjonto fore, tará zodi bar mikká university zaiyóre zodi fori faitto, eddur onumoti gán zodi táito, uggúa uggúa digiri ola, uggúa uggúa gore gore digiri ola toiyar óito né no óito? Yá digiri ola asé né? Mato na ze? Becittú 10 kelas dóri foijjé kemfot, ekka ekka feñs fús hokkán English cíkke eddur. Honó ítattú certificate, digiri asé? Mato na ze? Osombob. Eto ador gorór buli hoór tóile Arkanor zin bahádur dhoóñr dhoóñr juan ól, uçédde fuain ól asé, ítarare digiri hásel goríbolla university, college bebosta gorí deó sai dibo né? Dibo? Sombob no, osombob hotá. Elómdar, elómdar tula foribó. Ze koumottún elómdar no táibo, koum íba gulam boni zaibói. Ze koumor maa bóinain fote gañçe rasta rasta zenar mazé mubtola ói zaibói, e koumor zodi beggúne feliyóre dec azad goittó sailé no faribó, ítarar fiçor uore yó. Ze koumor juan bahádur ól mosóit modorasare eri di félaibo, dórmore eri di félaibo, íbare sailé kiristan ónnan laibo, ítara endilla zodi solafira ódde óile yó, híba yó honódin imani jozba loiyóre dec azad gorí no faribó. Añár hotágin buijjó né ze? Añár hotá beci asé. Aññí e dóronor hotá ziín boyan goijjí onoráre, ín 3.5 zon maincóre no hoói. Atikká aizar gorí buiccú. Afsós. Onoráttu somoi hotún loilam de, aññí adá gonthá loilam de no? Furai giyói né adá gonthá? Aññí boyan gorí de ze honó zagar mazé 1 gonthá, oti zure 1.5 gonthá. Kintu onoráre 2 gonthá boyan goríbar erada accíl aijja. Ehón aññí hoóidde ín biccác no laadde onoráre, onoráttu, onorá ki buzór náki no buzór? Baáre buzíbo. Bútore zibá gunguar. Aññí uddúa ekkán hoói baade arekkán olla entezar gorá forer endilla ói giyói. Buzá no zar no ze, bilkúl buzá no zar. Etolla aññí onorár muúntu tulí dóijjilam de mootor cómbonde. Mootor cómbonde kessú onoráre hotá hoibar. Kiyá? Geranti hámaká za foribó de ekkán zaga nái. Uikká to 50-50 zai fariyúm ba no fariyúm. Otóba añárár karóne no fariyúm, otóba maiyafua ólor solafirar karóne no fariyúm, otóba añárár ducmon óle añáráre nisi así loi gulam banai félaiye de yíanolla ar no fariyúm. Kintu uikká zonottún honó ducmone, honó kiyé ar nizor decót zaite rukí faribó né? Etolla añáttu íkkalla óile ekká báfo nái, hoitó mone accíl de. Decór báfa to félai diyó Allah dile. Nizor mikká óile báfi gom ói zagói na, en hoibólla rasta neelailam de. Kintu aññí moksódot lami no fari. Tarfore yó ayat to foijjí, ayattor torjuma gán óile gorí, ar noóile búl ói zaibói. Duniya hoddé yíanor uggúa mesal buzái diyóre Allah pake Kuranor mazé diyé. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. E duniyar manúic, aziya tuñí ekkán duan loi, uggúa cúndor bou loi, ekkán sóori loi, engorí fool ói giyói de. Duniyar hayate zindigi hoddé yían cirostáyi no, cirostáyi no, ekkán kéladular moto ekkán zaga. Kéladular nam. لهو ولعب. Hodin kélar mazé moza asé ar hodin kélar mazé moza nái. Tóile lahwun mani yó kéla, laibun mani yó kéla. Dinuwar mani kéla, forok ki? Moza sára kéla, moza ola kéla. Gura gura fuainde kéla, zunzuni loi munzuni loi, ítara moza no fa. Ar uggúa moza ola kéla asé, 500 tiañr dóre mar sokka kéla. Íba ki kéla? Moza ola kéla. Tóile Allah pake Kuranor mazé moza sára kéla de, moza ola kéla. Duniya mani heddúr, yáttu ar kessú no. Yían mani buzáito saádde, gura hal adde hoicca hal. Yar baade ar honó hal no. Hóde añár dadaye 90 bosór faiyé de, íin bunes faiyé de, íin kessú no. Mein hayat honnán? Balek óiloti juwan, zibá juwan asé, juwan foijjonto. moza wala kéla foijjonto somoi. Yar baade ziba asé íba bunes, íba táki no táki eddóilla. Hotá buijjó ze? Toi zibon honnán asól? وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. Ahérotor zindegi ziyán asé, yían óilde cirostáyi zindegi, yíanor furanti nái, furanti nái. Yíanor céc nái, yíanor furanti nái. E ayat ibáre buzá dibolla Acraf Ali Thanobí rahmatulláhi alai ekkán mesal tuli dóijje. Onorár góror mazé fuain suain asé de, ítara moktobottún binná fozorot cúti dile dúñri ai, siyara alillam házit mela mari, omá búlaigge bát de hoó, kintu bát nahá. Bát de no hoiyé, bát dite deri óile diyé duñr. Bafor fáça longi loi, fáça ekkán longi hoçé tuai goi. Sokina, Zorina, Hasina, Abul Hosen, Abdul Hosen, Abdul Salam, morotfua maiyafua, gura gura fuain beggún mili moktobottú aiccé de ala. Loiyóre hono mikká zai, iccí batthel haçi, zaga ekkán saf sofa gorí baade, kuñça gari baade, uottún bafor fáça longi dhaki di, ekkán gór bañdé. Ki bañdé ze? Gór bañdí kéla. Éçe uggúa uggúa fatila táke, balu di diyóre rut baindé fán gorí bañdí uggúa kamra bana, haim gola di holibattún faní feça aní baade bou futila bana, na bana? Kessú kessú ful rosí loi dhaki di ekkán duam bana. Éçe uggúa zamai ó, ar uggúa bou ó, ar hodin fuain ó, abar ar hodin fulic ó. Endilla mamela obosta. Ói deci sula uore diyé de, lar fatila deci. Inda agor ginottú giya accíl fatila. Ehón to lar neille beggún. Deci híbar mazé tuli diyé, balur hodin di bát rañder, balur hodin di bát rañder, içor guri di moris diyé, hosu haçi di, hosur dhaggua haçi di, torhari diyé. No de? Faní dhali di doro gori gutte, salon bole. Loi baade ezzonore ezzone hábai de, saya buli hoi naiyum taiyum gore. Ó bafre, kélar mozat fori. Maye ontú dhak mare, "Ei, ó zi, bout deri ór, fonnattú aiccó de. Búk no lage né? Ai, ai, ekka gori bát dua háilo aicé na, ó zi." Mar hotá fuainde mane né? Mane falla onorár ikkár ki né? No mane. Aró mare ki hoó? "Ó ma, añí eçé hái re" no hoó. Kiyá eçé bát, eçé hodin no rade né, içor guri di. Añára eçé hái re no hoó. Kélar mozat fori giyé de, 12ta, 12:30ta zettó giyé goi. Ettunor mazé asté asté baf duanottú giyé. Bafore mane né, dhora né? No dhora? Dhora, bafore dhora, mare no dhora de. Maye hoódde, "Ó so, ó futunir baf, sówa, tuáñr zi toóñca so." Ki saitam toóñca? Tuáñr zi fonnattú aiccé loti, kélar mazé lagi giyói, hána fina nái, dhakile añí eçé háir buli hoó. Ekka gori soó na tuáñr fuar hálot. En niki toile en hoi, 3 bosóijja zólir ham ekkán loi, eça hottún aijjó no golos buli hoi doñk dile mottor. Fuainde ki gore? Toratori ene gañçi guñçi gaijjé de zin, tuni gaijjé, sibar thílla gaijjé, beggún loi, uottún ziyán bafor fáça longi di beggún hári loi, keçar jalit mela mare. Fatila asé de ínore fol mori mari bái de, naiyum taiyum hoi baade, aste aste zuri zuri olat duattú goli mare hoó de, "Ó ma, bát de." Hoó né? Maye zodi fusár gore, "Ó zi, tui nole eçé gór baindós de, eçé noni tui bát háiyós de, abbar ki bát?" buli hoile, ziye hoó de, "Ó ma, cúdu bát no, héçe gór ó baindilam." Ó ma, intún gór bañdíle yó, héçe bou banaile yó, héçe duan goille yó, héçe zamai tákile yó, héçe fuain tákile yó, héçe beggún tákile yó, ó ma, iín asól no, asól no, híin fatilar bát, içor guri di raindí de bát, e kéla híinor mognor mazé fori, ó ma, asól bát fórai felailum de. Kintu babaye duñraiyér ar táki no farom, ai baade asól górot gola gái foijjé ga. Asól górot goli, asól bát háito, asól górot gola gái foijjé, ma. Ela yó. E kéla dulat fori giyé goi, añárattún bou asé, gór asé, bari asé, sóri asé. Añára ebabe kélat fori giyé goi, mone gorí de ín beggún añáralla cirosthayi nahi hai. Ó gura fua ibár dhikká añára kélaidde, kéla dulat fori giyé goi. Mone gorí de añí eçé ar no goliyum, no zaiyum, hone mikká no zaiyum. No, no. Bafe zeén oça hottú 3 bosór za zolil háin loi duñraiyér ar beggún mela mari naiyum taiyum hoi. Keçar jalir mazé mela mari borabor asól górot asól bát háito gola goi foijjé. Añára beggúnottún Azaraile zeéñtte eçé hottún thelan dibo, don dibo. Nokol bát, nokol gór, nokol duniya. Zin kéla dulat fori Allah de Allar Rosulore akérotoré foórai félaiyi, hín beggúnoré keçar jalit mela de fán mela di, borabor ekkán sáda hól loi andaijja kobor asól górot gola goi foribo. Añár hotá gín buijjó né ze? ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے۔ عمر یہ ایک دن گزرنی ہے ضرور، عمر یہ ایک دن گزرنی ہے ضرور، آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور۔ Akérotor fikir, umor yián hayat fura zaiboi, akérotor fikir hámaka garanti gora foribo. Duniyar zin rong dhongot foijjí, ein inot fori baade zin añí foórai félaiyi akérotor, inore añáttu dóra foribo, in lati mari eddin zaga foribo. Allah pake formadde, duniya yián kéla dular moto, kéla dulat zeén mogno ói baade asól gór, asól bát foórai féle, tuñí endilla foórai félaiyó de, inottú firi aiyó, oboicco tuáñttu akérotor fikir gora foribo. In Allah pake Kuranor mazé esposto hoiyé de. Tó huzur kessú no laibo né? Añáttu hámaka sombotti tombotti laibo tó. Añár fuzzí ain, nati futi ain asé tó? Eé, asé. مال دولت کو بڑھانا ہے عبث، مال دولت کو بڑھانا ہے عبث، رہگزر کو گھر بنانا ہے عبث۔ One zodi duazari ham goittó zo, onora kintu duazari ham goittó zane? Duazari zodi ham goittó zo, satkaniya zodi ham goittó zo, zaibar somot ibáye feti bori hool loi za niki? Eçé ek sátta somot di ekkán gór bainde de, filiyar di di, engori ekkán gór bañde niki? No bañde kiya? Hoi no farom, hotunor mazé fuattú biyaram ói hoi dhak de. Hoi no farom, hotunor mazé aái zagói fore. Hoi no farom, hotunor mazé racon zura forer hoi dhake. Hoi no farom, hotunor dhake garanti nai. Tóile ek zura hool loi afatote bodoli faribán. Hé durot zai, sóori gore goi de, maincór górot ham gore de, 500 tiañr dóre rum bára lowa foille no lo. Mosoidor barandat ar noile maincór duanor siçot haçai, mac guñça haçai baade tiañ fucá ze folloi, óde óde asól górot aái zagói fore. Aái zagói né? Musáfer de étalla noni gór no bañdé de. Musáfer de étalla noni hoor gaththí bañdí no loi za de. Allahu Akbar. Cáyer ókkole formadde, duniya yián, مال دولت کو بڑھانا ہے عبث، رہگزر کو گھر بنانا ہے عبث۔ Duazari zoinnala zen gór bañdonnan bekar. Ek mac baade aái zaile ói hocto gorí filiyar di gór bañdedde, yián bekar ói zaiboi de none, yiánolla no bañdedde none. One yó duniyaittú zaile goi, onor mal sombotti beggún loi, onor bibi ain de, onor fuzzí ain de fúçai goríbo. Kintu one inor uzu saiyóre akerot kiliyar gorai felaiyó, yattún aró bekuf ar asé. E duniya yíanoré bóle dóille yían kiyór mesal der uggúa cáire hoór. حسن فانی پر اگر تو جائے گا، حسن فانی پر اگر تو جائے گا، یہ منقش سانپ ہے ڈس جائے گا۔ E fana ói zaibou de cúndoijja duniya. Duniya yían óilde uggúa ful zora háfor nan. Ful zora háf beci cúndor no nize? Cúndor no? Cúndor buli hoi dóille ador goríbo né ki? Keén goríbo? Hoór maribo. Hoór maille ziañta táibo né basibo? Ekkán eri hotá mori zaibi. Ziañta táibo né náki basibo hoódde duniyan ekkán no né ki? Onoráttu hoó foittó de moribo. Buzá zadde onorá no buzór. Mori zaibói. Cúndor buli hoi ful zora fore dóra no zaibo, dóille mori zaibói. Duniya yián cúndor, yián beci moza, kintu yiánor mazé basi bade, one zodi aherot forai felodde óile, hafore zen cúndor buli hoi dóille kut mari mari fela, duniya yián cúndor de, yiánor mazé fori, one zodi Allah adde Allar Rosulore aherotore forai felo, onore duniya yiáne kut mari jahannamot fela dibo. Huciyar. Añí buzáito sailam de, duniya yián kiccú no, yiánottú añárattú hámaka zagói foribó. Hóde huzur, yar agor gín hondila gorí giyé? Endila gorí zaibói né aró? Ó, endila gorí zaibói de. Sura Araf, 34 nombor ayat. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zodi honikiyór tarík fori zaile goi, hédin 1 minit age yó no óibo, 1 minit fise yó no óibo. Ze tunot, ze tarikot foijje, tarikot zagói foribo. Hái, hái, hái. Onor fua uggwá hoicca fua mori giyói de. Onor age aiccé né ki de duniyait? Íte ka goittó giyói? Tarík fura giyói. Date céc. Etolla mootor honó guarantee nái. Etolla agottú ziín giyé goi, fottek ummotolla moot asé, jomaat jomaat beggúnottú zagói foribó. Bafore futore dofon gorai, futore bafore dofon gorai, onor góror muúntu lac neelai, onore buzádde, one yó eddin moriba, húciyar ó. Zaró góror mazé zodi baf adde maa more, otóba honíkiye more, ítaró góror fua zodi cukka adde gunda óileyo, híte ek sáfta nomás fore, ek sáfta gom táke, óine? Onora saiyó né, gom tá. Ek sáfta baade aste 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 ódode hóraf ói zagói. Ek sáfta date íba ek sáfta ká táke, táke de ó bafor moot dikké de uá. Tóile zeén hoiyé Rosúle, moot tuáñrar muúntu neeladde, jonoza neeladde, ín sai sai tuáñrattún buzá foribó de, añáttu eddin za foribó. دفن صدہا کہ زیرِ زمیں پر بھی مرنے کا نہیں آتا یقین۔ Tuáñr muúntu tuñí nize baze cóto cóto maincór jonoza foijjó, cóto cóto manúic nize baze dofon goraiyó, tarfore yó bekuf no buzor ká, tuáñttu eddin mora foribó. Yián ká no buzor? Hóde huzur, zedin aibó añár moot, hédin añí selendar ói zaiyum boi. Fóristare hoiyum de. Ekká gorí, etún ma Allattú cúar loiyum. Allah ekká gorí cómoi dese na, dui rakát nomás fori aigói, belding mosóidot góli. Mattro dui rakát cómoi foittam, ekká gorí buzurg ói aiccúm, ekká gorí cómoi do. Hín tabletor kaád niki 5000 tiañ dile no dehe fán gorí duñra dito. Fórista e gúc háne? Mato na ze? Allah Kuranot hoór, Sura Muminun, 99 nombor ayat. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا. Zetún mazé moot aái zaibói, etún mazé bondaye hoibó de bóle, "Allah, ekkí gorí cómoi dese na, ekká gorí gom ói aitom, no buzom de, endilla zagói foribó de yián hoi no farom de, mal sompotti asé ín ekká gorí sodka gorí aiyóm na, nomás dua no forom de, ekká redi gorí aiyóm, ekká gorí toba gorí aiyóm." Dibo né cómoi? Allah hoódde, "Kalla, hargiz dito no." No dibo. Tó huzur, hotúnot moot aibó, etúnor adá gonthá aní kagottú goríyore toba gorí felaiyóm deri, yiáno no solibo. Sura Zumor, 42 nombor ayat, Allah hoór, الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت. Añár waz cúru óiye de ó duniyar ayat ziyán foijjí yían tulóti keya. Yar age hoiyé de ín ekkán uddá waz no. Añár moksód ín beggún. Etolla ayat adde hádis neeledde. Yar agor kintu ene gail diyé de. Baáz okiyór moot gúmor mazé roi zagói. En óile adá gonthá faiyó né cómoi toba goríbolla? Baáz okiyór moot jhatkar mazé fori mori giyé goi. Asóle bóle, ó Allah, Azarail sáfe, Kuranor mazé Azarailor nam Azarail nái. Ki nam? Malakul Maut. Sura Sajida, 11 nombor ayat. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. Malakul Maut. Malakul Maute Azaraile bóle Allaré hoódde, "Allah, tui more ín no dis, mottú beci maincé mor bonnai goríbo. Ói maincóre manúic maron buli hoibo. More zimma gán ekká no dis na, kúb hoil." Allah hoódde, tui sinta no goris, tui maijjós bóli no hoó no faiyum añí. Tor izzot basibó, añí hon sistem mariyum hoi faron né? Saiyó na. Ratiya cúndor gorí saár duanot boi saá faní hái, 1ta baza atikká gúmottú tan fai, olhót gorí uggúa bumi gorí, tarfore hospital loi zaite loi zaite mori giyói. Binna fozorot maincé fusár gorér, "E fua, tor baf keéngorí moijjé uçá, raitta uçá ar fati saá háiye de none?" Hóde endilla ebba hotát gorí atikká 1ta baze uçíyore ek dós anik bumi goijjé ni, baade hospital loi zaibolla toiyari loidde ére mori giyói. En hoiyé niki? 1ta baze baba saár duanottú ai neçi bai neitte gai aiccé de, neitte de fúañti Azaraile aste gorí tuli forannan, babar forannan Azaraile loi giyói. En hoó niki? Ki hoó, har baza diyé? Bumir baza diyé. Hoó goijjé de iyanore baza diyé. Ellu saga azuritte de iyanore baza diyé. Hospitalot loi giyé mottor bái, indicin uggúa maijjé mottor mori giyói. Ibá ki hotá? Te ende no hoó, hospitalot ainní mottor Azaraile ai kéñt gorí dóri loi giyói, ende no hoó. Azarailor bazai no dibó. Allaye Azaraile hoódde, "Ó malakul mot, toré honodin bodnam honíkiye no goríbo, tor bonnai no goré fán, añí ekka gorí matá gurai tiyattún oli felaiyóre mariyóm." Óde matá gurai cúndor fori mori giyói de, en hoó. Naki Azaraile ebbe añárar muúntu roi giyói de, en hoó? No hoó. Etolla har mot hottún zaibói? Garanti na. Hóde añí mot aibó de hédin dáiyoré, ó kemp foóror oçá hottún nuá, lamba cíyar giya ki hóde Modussorar matáttu zoñl asé de, mura inot góli goi. Oçá góli bade. Sura Ahzab, 16 nombor ayat, Allah hoór, "قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت." E nobi, tuñí hoói do, zará niki mootottún dáigile goi basibó buli thárer, honódin tará dáigile giyó daye honódin nofa nodibó. Héçe zai dóriboi. Sura Juma, Sura Nesa, 78 nombor ayat. "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Hoçé zati, ze dur kunot tábi tak, hámaka dóri felaibó, dóri felaibó, tuáñre zai dóriboi, tuáñttu tuá no foribó. Sura Juma, 8 nombor ayat. "قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم." Ó nobi, tuñí hoói do, moot hoóde yíanottú dáibar nái, zai baade tuáñre otometik tui ziyót asó yíanttú dóri loibó. دو چیز آدمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک گور. چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چه بر تخت مردان چه بر روی خاک. Diyan jinise maincóre beci thane, ekkán moot ar ekkán rizik, ekkán rizik ar ekkán koboror meçi. Aijja añár rizik asé de, eçé hoóiyo no fari. Hoçé rastar hañsat gór ekkánot aiyóre eto tarikot háiyum bái, en honó rizikor leká accíl né, añí hoi fari né? Mató na ze. Cún cún señsai aní noni hábailo de aijja. Uggúa onoráre hoóidde. دو چیز آدمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک گور. Diyan jinise beci thane, ekkán óilde rizik, ar ekkán óilde koboror meçi. Ahare, decór maze gom, Bangladecór maze ze ekká cikissá gorom buli hoi, faraiyó mottor mori giyói. Ekultú berai terai baade dabai tabai gorí decór maze zai no tore mori giyói. En gom fua, añár fua uwá edin noddá accíla. 3 din baade fúnedde hóde ide Samila, Samilat fori giyé goi. Zai baade hóde hálor maze bud dhufi mori giyói, tuwai uddá no fa. Thainne ne moote? لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن؟ لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن؟ کیا کفن ملتا نہیں بازار میں؟ Sobok hásil goró, kofon uddá no fadde héndilla lac, hote gañçe ruçe, garir tole fori mori zargói de none, niyác ibar biccác nái. Asé de háyat yíanoré hamai, hom az hom geranti zaga foribó de zaga yíanoré loi thík goró. Allahu Akbar. Ar ek ayatot Allah formar. Sura Ankabut, 57 nombor ayat. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ekzon moribó de náki beggún mora foribó de? Fottek forani, fottek foranittú mora foribó, añár hañsé házir ówa foribó. Hóde tóile añára mosjide yar age asé de hín no moribó náki? Nobi moribó né? Nobi moribó né moijjé? Sura Zumor 30 nombor ayat. Allah hoódde, "إنك ميت وإنهم ميتون." Ó nobi, tuñí yó moribá, tará yó moribó. Moille kéla dekíbo. Tuñí yó moribá, tará yó moribó. Allaye zodi duniyair mazé honókiyóre no mari rakíto, rakíto de bóle cúdu mattro nobi alaihissalam ekzonoré. Cóñço gorí hoó na, Allahu Akbar. Haré raikíto de? Nobi alaihissalam ekzonoré. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم مخلدا. Zodi duniyair mazé honókiyóre, duniyair mazé honókiyóre no mari zinda raikíto bóli, raikíto de nobi Muhammod ekzonoré. Íba asé né giyói? Hé? Híba no cúdu íbar agor gín uddá giyói. Duniyair mazé sairgúa nobi ziyata asé. Ówa, huzur ekká dahái do na, fatiya goráibolla, fatiya goráibolla dawot ditam. Duizon asmanot, duizon zominot. Kobor no hoó tará. Asmanot duizon Isa alaihissalam, Idris alaihissalam. Ín ek ekzonoré keéngorí tuille lamba kaháni Kuranot foijja asé ekbare. Zominot duizon asé, Iliyas alaihissalam, Hozir alaihissalam. Hozir alaihissalamoré Hozorot Ali rodiyallahu anhu hoiyé, towaf goríbar cómot Baitullar hój goitté giyé de, eçé mulakat goijjé hoódde, subhanallah. Iliyas alaihissalam zinda asé né nái, yíanor mazé ektelaf. Tuwai no fak gore, gaib ói giyói né, náki mori giyói, náki asé. Hotá no buzó falla. Tóile duniyair mazé zinda rakíto bóli Allah pake haré rakíto de? Nobi Muhammod ekzonoré. Íba asé náki? حضرت آدم نبی نیچے زمیں کے چل بسے، نوح کشتی بان عالم بھی یہاں سے چل بسے۔ آسماں پر عیسیٰ اور داؤد موسیٰ ہاتھوں میں، لے کے توریت و زبور انجیل حق سے چل بسے۔ Hozorot Adom alaihissalam óite loi, Nuh alaihissalam óite loi, Nuh alaihissalam keshti loi giyé goi. آسماں پر عیسیٰ اور داؤد موسیٰ ہاتھوں میں۔ Isa alaihissalam asmanot uçí giyói, Daud alaihissalam, Musa alaihissalam koboror mazé giyé goi. لے کے توریت و زبور انجیل حق سے چل بسے۔ Daud alaihissalam Zubur loi, Musa alaihissalam Tourat loi, Isa alaihissalam Injil loi, Daud alaihissalam Zubur loi, tará, tará nizor nizor amol loi, nizor nizor kitab loi giyé goi. Náki Zobur, Tourat, iín mozin amol goijjé hoi di giyé? No za, kitab ó giyói, tará yó giyói. Wase, hoçé giyói tará? واسطے جن کے زمیں و آسماں پیدا ہوا، جنت الفردوس میں وہ حق کے پیارے چل بسے۔ Zarálla Jonnotul Ferdous toiyar goijjé Allah pake, tará ódode Jonnotul Ferdousot giyé goi, tarálla banaiyé de Jonnotul Ferdous, eçé giyói tará. Hoódde huzur, bahádur uddá loi zaibói, mari, kéla hodún asé de. بو علی سے بھی ہزاروں آئے دنیا میں طبیب، موت کی دارو کہیں سے پر نہ لائے چل بسے۔ Hozorot Alir moto bahádur, e baháduror uddá jhatka mari loi zaibói, zoto bahádur óiba, Hozorot Alir moto baháduror yó loi giyói. Asadullahil Galib, Allar bák, íbar uddá loi giyói. Náki asé? بو حنیفہ شافعی اور مالک و حنبل امام، انتظام شرع کر کے دے کے فتوے چل بسے۔ Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malek, Imam Ahmod ibne Hambol, iín cóñço cóñço elomdar náki dhoóñr dhoóñr elomdar? Ó bazi, Imam Abu Hanifa mori zailé añára keéngorí soliyum? Añárattún Imam Abu Hanifare ziyata raká foribó, Allaye yián buijjé né hono? Náki loi giyói? Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malek, tará nizor nizor fotoware duniyair mazé foilai di, دے کے فتوے چل بسے۔ بو حنیفہ شافعی اور مالک و حنبل امام، انتظام شرع کر کے دے کے فتوے چل بسے۔ Añára soliyum keéngorí, háiyum keéngorí, fotowar bebosta gorí di, tará yó giyé goi. ساتھ جن کے تھا یہاں پر لشکر و فوج و سپاہ، بے کسانہ قبر کے اندر اکیلے چل بسے۔ E bonda, no dehón né, mogoribor baade honikiyottún góttun ela foillé, bodyguard laito, 10-12 zon laito, dhoraito de duniyair mazé neilte, héndilla uggúa bahádur, héndilla uggúa Seré dhahottú lockor loi, bodyguard loi sola foitto de manúic. Híbare no dekón né, ekela ekzon sada hool loi, ekela none koboror mazé fori roiyé de. Bodyguard sára neeli no faitto de, íte bodyguard koboror mazé hoçé faiyé? Ín hoódde. دیکھتے ہی دیکھتے اکثر عزیز و آشنا، تندرست خوبصورت، چلتے پھرتے چل بسے۔ Saite saite gom, onottún aró bala, añáttun aró bala, bocé yó hom, biyaram ó hom, añáttu bocé yó beci, biyaram ó beci. Ar ezzon añár montú zargói de, en gom lal cúndoijja manúic. Foccá fua. Zargói, honó biyaram ó nái, kiccú nái. Zargói. Híinoré só, saite saite furai zargói de no né? چل بسیں گے ایک دن ہم بھی اسی صورت سے آ، جس طرح زیر زمیں وہ لوگ اگلے چل بسے۔ Onorár cómoi beci hái félaiyi. Ar uggúa ceer fori di, baade céc gorí di. Keén hoó? کیسے کیسے بادشاہ تاجداراں چل گئی، وہ خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Óde eto boro badcá, eto boro duandar, eto boro profesar, itaré keéngorí loi zaiyum, raikké né giyé goi? Guzori zargói de só na, kuthi kuthi thiañ eri giyói. Zar ziyán, ziyán ziyót aijjé yót giyói. Honíki eén hoiyé niya, ó bazi, baba beci dhoóñr manúic, kuthi kuthi thiañr malik, uggúa Cék Mujib marha fucá do na, koboror mazé zaile táile uggúa sigaret háibaré fán dibo na? Eé? Sombob no. Honódin sombob no. Asé de góror fuzzí ainde bolke faille, gat diyé de tháit bazu kúli no faille, bilet lo toratori añsile fela, haçi kúli loibo de. Dhaháit, dhaháit, górot asé de, tuáñlla kiccú házar no óibo. کیسے کیسے، کیسے کیسے بادشاہ تاجداراں چل گئی، وہ خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گئی ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Hoto cúndor cúndor maiyafuain, baccár maiyafuain, meçiye eén hoiyé no hono, eén cúndor maiyafua ibáre keéngorí háiyum buli hoó, meçiye nahé raikké né? Mató na. تن بدن سب گل گئی ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Cúndor cókol loi koboror mazé ham no dibo, ódode koboror meçiye hái felaibo. Tor amol nan táibo de. Allahu Akbar. Za hoiyí, beci hoi felaiyí onoráre aziya. Toh bolo no failam, toh sibi dóri bala zoriyóre ekkán cómoi moksódtan fót ói zaibou buli hoi. Añár boyanor oddók óiye de. Añár ziín moksód accíl ín oddók óiye de. Gail dite fúrai giyói 1 gónta. Etolla añára beggúne cúru óite foijjonto decór fikir adde akérotor fikir ziyán hoiyí, decór fikir goré yáiye decór fikir gorér, akérotor fikir goré yáiye akérotor fikir gorér. Ehón uggúa sek gorí sai, mogoribar bade yót gastór boyan soille no zaijja? No sole? Boyan goijjíl de Amir sáb hoó. Eçe boccíl de hon fúnibo né? Ín aré zani en no hoibo na? Mor bazi ól, din asté asté uçí zargói de. Mosóit guñça ká háli, fissá firi són sai onora. Muúntu de etalla hoi no faro de, fisóttu honna honna asé. Afsós. Allar hañsé beci dua goró goi, iman loi dilam.